Przepraszam, już wszystko powinno być dobrze. I już tak powoli będziemy zaczynać, także zapraszam. Za wczoraj bardzo chcę przeprosić, bo dostałem 2 donacje, których tak jakby tutaj ten OBS mi nie pokazał. Także bardzo przepraszam, a powinienem bardzo podziękować, bo to była moja pierwsza donacja od Mr. Black, który wysłał 6 zł, i druga donacja Bandyta 5 zł, także dziękuję, bo po prostu mi to tutaj nie wyskoczyło. I teraz właśnie jeszcze dla was tutaj jeszcze dla was tutaj zrobię mały test. Chwileczkę. Tutaj nie było dźwięku, a to jest ciekawe, dlaczego tego dźwięku nie było. Czekajcie, może jeszcze raz spróbuję. Jeszcze raz to spróbuję sprawdzić troszeczkę. Ba 12 345 3 złote. Chyba mi to wentylator nawala. Dobra. To... Ja już tu się ubieram.
Na razie widzę, że nikogo na czacie nie ma. Dobrze. To już to mamy. Zobaczę jeszcze. Dobrze. Aha. Zobaczę jeszcze. Dobrze. Aha. Zobaczę jeszcze. Kurczę. Dobra, okej. Także impreza. Sobie imprezę zrobimy, prywatną, tak. Ktoś tu grał.
Dobra, no. Po początkowym okresie wojny ruchomej utrzymywanie kontroli nad zajętymi terenami na froncie zachodnim okazało się wymagającym zadaniem. Tryb linia frontu to połączenie podboju i szturmu. Symetryczne, bezpośrednie starcie, w którym linia frontu może przesuwać się w obu kierunkach. Podczas pierwszej fazy walka toczy się o kontrolę nad szeregiem celów, przy czym tylko jeden z nich jest w danej chwili aktywny. Przejęcie celu przez którąś ze stron przybliża ją do bazy wroga. Gdy któraś ze stron straci flagę znajdującą się najbliżej swej bazy, musi bronić 2 telegrafów w jej obrębie. Za pośrednictwem telegrafów może prosić o wsparcie artyleryjskie. Ta faza kończy się, gdy oba telegrafy zostaną zniszczone lub kiedy atakującym skończą się posiłki. Niepowodzenie ataku na telegrafy cofa rozgrywkę do fazy z flagami, w której strony walczą o dostęp do bazy wroga. Gra kończy się w chwili, gdy jedna ze stron zniszczy oba telegrafy przeciwnika lub gdy upłynie czas rozgrywki. Halo, halo! No siema, siema. Ciemka. Dobijasz? No, wczytywanie mam, wiesz? Okej. No. Także dzisiaj się zrobię taki krótki live se robię i troszeczkę obawiam się zmian mam i Spoko. A ty już długo grasz? Nie, bo już szedłem, wiesz? Aha. Chwileczkę sobie. A ja też tak myślę, tak. Wieczorem dopiero coś powiem. Wczoraj w ogóle z wami grałeś i nie zauważyłem, że dostałem donację. I 2. Jest mi tak wstyd, że ani nie podziękowałem. Spoko. W ogóle mi ani dźwięk nie wyskoczył, nic nie. Na YouTubie robisz? No, na YouTubie. Okej. Kurde. To co jest w przeciwnej drużynie? No chyba tak, bo nas jest więcej. No, trudno. Przeniesie może potem. Dobra, obejrzymy co to. Współrzędne wroga przekazane naszej artylerii. Kurczę, lodę. Wiem dlaczego Pipo lubi tak grać tym Helgigerem. 3 na raz wysiłek. A?
Kurczę. Fajny tryb. Trochę taka sieka, ale szturmowcy na spoko sieka. No, ale nie na medyku, wiesz. Troszeczkę słaba broń ma. Przejąć cel Charlie. A w jakiej ty jesteś drużynie? No, Delta. ale po której stronie? O, tak ci powiem. W szwabach. Szwabów. Kurczę. No po tej samej jesteśmy teraz. No i od tyłu mi zrobił sekund. Dobra, lecimy z tym. A i od tyłu znowu. Przejęliśmy cel Charlie. Atakować nowy cel. Aj, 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 aj. Nie udało się. To mnie tu kurczę daleko wywaliło. Dobra, lecimy na to A. A, tu nie. Z góry jeszcze gość jest. Kurczę, nie wiem co mnie tak daleko wywaliło. Nie, to jest lepsze od bara, kurde, tam bliską odległość, to masakra ta broń.
Ach, nie tak to miałem zrobić. No i dupa. Będziemy się cofać chyba. Siemka, siemka. Cześć, witam was na czacie. Przejąć cel Charlie. Granat. Robcio, to przyjedź ty na kawa. Dzięki Ariel, dzięki, przydają się. Ale sieka, ja pierdolę. Kurde, ktoś we mnie wali. Goście z pompami biegają, to jest najgorsze. O, granatiren! Masakra. Następny! Ach, mnie. Braucht jemand erste Hilfe? Dzięki, ktoś mnie dźwignął. Ale wyszedł. Ja pierdolę. Damit kommst du auf die Beine. Hier! Erste Hilfe! Ach. Dobra, trudno. Nas tu przypoździli, widzę. Na tym C. No, szpetnie trochę. Fajnie, jakbym nas było trochę więcej na ekipie, wiesz? Że my mogli
Więcej osób pograć. Pewnie wieczorem dopiero. No, też tak sądzę. Biją. Damit kommst du auf die Beine. Kurczę, tu są! A, Kurde. Hier, Mann, Erste Hilfe. ci... Kurde bele. Gość mnie strzał z pompy. Hmm. Czekaj, może cię dźwigna. Dawaj. Du bist verletzt, ich sehe mir das an. Cel Charlie przejęty. Atakować nowy cel. A. Snajper był u góry. Kampią cały czas. Dużo masz oglądających? Pięciu oglądających. Też apteczka masz. Erste Hilfe, komm schon. Czekaj. Aha! Granatire. O, Erste Hilfe. Komm, das Zeug nützt was. kogo tu strzelasz, powiedz mi? Erste Hilfe, greif zu. Ucieczka jest. O, niesamowito. Czekaj, podniosę cię. Uciekaj, uciekaj stamtąd! To granat był. A! Lass mich deine Wunden versorgen. Erste Hilfe, nimm schon. Ja, pisz od tyłu. A. Masakra. Nie. Co tu się dzieje? To już praktycznie na ich polu ładujemy. Erste Hilfe, greif zu. Plecy mi zrobiły. Słyszałem ich nawet. Ej, sus! Ale chyba nie zdążyłeś wstać, co? Czemu cię tak daleko wywaliło? A trzeci.
Sorry. Erste Hilfe, greif zu! Przejąć cel Charlie. Oj, oj. Ja pierdzielę, plecy nam robią. Masakra. Co tu się dzieje? A mocie. Ciu. To jest głupek. Te głupek. Suto. Robert Suto. Rozumiesz? I z mlekiem. Taką Mikoła możesz zrobić. Erste Hilfe! Ich hoffe, das Zeug nützt was. A oni teraz w nos ładują. Z wierchu chyba. Ja. Z góry idą. Hier, erste Hilfe! Przejęliśmy cel Charlie. Po lewo idzie 3. A kurde. Cel. Dobra. Czekaj, bo ktoś tu leży. A. Ubiegnie. Macie apteczka. Hier, erste Hilfe! Chodź tu, bo my już tu są. Hier, Mann, erste Hilfe! Plecy. Ja cię kręcę. Hier! Erste Hilfe für dich! A, jeden strzał mnie ściągnął. Z pompy pewnie. Biegają tutaj. A, przypadł jeden. No i wygraliśmy. Masakra to kilo lecą, prawie 50. Mhm. Dobra, no. Co tu za punkty ciekawe? Ach. Wróć.
Dobra, muszę zmykać. No spoko, ja też wieczorem tam myślę, że wyda w nocy. Kaliś tak po 22. No, też myślę, że coś tak Mm, koło tego będzie. To dzięki za teraz, no. okej. Na razie, cześć. Cześć. Da. Też z tego wychodzę. Pakiety bojowe. Ciekawe co tu. Co tu wypadnie w tym pakiecie? Już dawno nie oglądałem. Aha. Dobra, niech nie. Uuu. Hm. Fajna cena. Dobra. To będzie tu w tym na tyle. No. Dobra, pany. Także dzięki za dzisiaj. Znaczy za dzisiaj. No dzięki za dzisiaj na razie. A potem tam zapraszam. Później wieczorem jeszcze raz coś odpalimy. Battlefielda. Z ekipą zryw. Także na razie dziękuję wam. Wszystkim. Dziękuję, żeście wpadli. I co no? Zapraszam was na kolejny stream. Także jak się podobało, łapka w górę. Kliknijcie na subskrypcję. No i co? Do następnego razu. Cześć, trzymaj się.